Machiegni kendo Jatend Piny William Ruto jiwo jopur ma kahawa mondo wekaw hola mag bengi manengogi ni malo konyisogi ni sirikal oketo thenge shillings bilion 3 ne jopur ma ginyalo kawo kaka hola e nengo mogonyore. E limbe mare odiechieng' mar adek masawa mar Kenya, Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua nokolo e kaunti ma Murang'a ka gisingo chenro mathoth mag dongruok ne ogandago kama oting'o gero apeyni kod bero ohala mar chae kod kahawa. Ruto bende wacho ni sirikal oketo thenge omenda maromo bilion 2 mar chulo gope duto mag cooperatives ma jopur kahawa ni godo. Rais, sisi hapo watu ya Murang'a ni wakulima ya kahawa, na ukituongoza mikakati ya kahawa inaendelea sawa sawa. Hawa pia ni watu ya majani chai, ukituongoza tunaendelea vizuri. Na rais, sisi kazi yetu ni kukushikilia, tuendelee kukusaidia. Sasa katika budget yetu tumeweka pesa ya kulipa madeni ya cooperatives ambayo inaumiza wakulima wetu. Jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba cooperatives wasiende tena kukopa pesa kwa mabenki, wanalipishwa 20%. Sasa tuko na pesa ya serikali, tumeweka bilioni 3. Hawa cooperatives ya wakulima ya kahawa wakope kutoka Cherry Fund ambayo ni 3%. Badala ya kwenda kukopa huko kwa mabenki wanalipishwa 20%, inakuwa mzigo